amigos, yo soy Nini. Hoy día vamos a hacer un gatito de papel. Para hacer esto se necesita alta concentración y esfuerzo. Miren, en una hoja, en este caso vamos a hacerlo en una hoja en blanco, pero también se puede hacer en papel de color, papel lustre, lo que tú quieras. Así. Luego vamos a cortarlo por la mitad. O sea, en cuadrado, ¿ya? Así. En cuadrado. Y queda así. Vamos a cortarlo en cuadrado. Y queda así. Luego lo vamos a transformar en triángulo, ¿ok? Lo transformamos en triángulo. Así queda. Y luego, después de esto, una punta la vamos a llevar para acá. ¿Sabe lo que yo recomendaría? Yo recomendaría que le quede derechito, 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 para que su gatito salga más bonito. Y la otra punta lo hacemos encima del... Mire, queda como así. Y luego esta punta lo hacemos así. Así. Y luego queda así. ¿Ven? Queda así. Así queda. ¿Ven? Y acá abrimos las dos puntas. Hay dos puntas acá. Hay dos triángulos. Yo las voy a llamar triángulo. Acá, este. Y acá punta, ¿ya? Esta punta la abrimos, porque tiene dos. La abrimos. Y hay un hoyito. Y este triángulo lo metemos en el hoyito. Y así va a quedar, solo con uno. Y este tiene un papelito por abajo. Abrimos todo esto, o sea, abrimos, así, lo abrimos. No, donde metimos el triángulo y ya está, los dos juntos, ¿ya? Después de eso lo abrimos y este lo metemos abajo, así. Por eso les dije que hay que tener harta concentración. Ya, ahora le vamos a dibujar una carita. Esperen. Listo, ya le dibujé su carita. Miren, ¿ven cómo queda? Y esto se puede regalar como regalo del Día de las Madres. También regalo del Día del Papá, en cumpleaños. Lo más simple. Es un poco simple y también lo puedes usar como adorno en un escritorio. Queda bien bonito. Y no olviden suscribirse abajo a mi canal. Abajo, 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 abajo. Y también comenten cómo les quedó su gatito de papel. Y practíquenlo muchas veces para que les salga más bonito. Gracias.